14 los yog 12 na? Ub, 12 xyoo xwb na. 12 xyoo xwb na. Tab sis mas Tus me laj muam ntxim hlub, kuv thov koj npaum li cas los koj tsis kam yuav kuv ces zaum no kuv qhia koj paub hais tias kuv yuav poj niam lawm. Tsis txawj hais kwv txhiaj tias hais nkauj xwb mas. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu cas? Zeeg. Koj txiv muab tsi? Txiv muab Xyooj. Ntxim hlub heev, ib yam nej ko puas tau muab hluas nraug? Cas xwb kab. Ib cov hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub xwb na. Peb ho mus nug txog tus muam tom no. Nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe hu cas? Noog na. Koj txeem muab dab tsi? Xeem Hmoob Vwj yom. Puas tau muaj tus hlub ne? Qhaj qhuav. Yog hais tias tseem qhaj qhuav no yog li koj puas kam muab koj tus xov tooj los yog tias tsis yog tso rau hauv no, tej thaum ho muab tej tus hluas nraug tej ho nyiam nyiam txog koj ho tau hu rau koj yom? Zoo nkaus li cas? Tsis nug txog tus vab xov tooj na. 033. 247. 03247. Tsis tshua nco qab os. Tib pab hluas nkauj zoo nkauj ntxim hlub xwb na. Rov qab hais dua zaum yom. Twb tsis tshua nco qab. Tsis tshua nco qab thiab. Yog li koj puas muaj Facebook tej? Hu cas no na? Nkaiv Lwm los? Ces zoo siab na. Peb ho mus txog tus hluas nkauj nyob sab tom no. Nyob zoo me. Koj lub npe hu cas? La. Koj xeem Hmoob tsi? Hmoob Vwj thiab. Hluas nkauj Hmoob Vwj kiag xwb. Hluas nkauj Hmoob Vwj thiab Hmoob Lauj kiag xwb yom. Es puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Nrag xwb. Yog li koj puas kam muab koj tus xov tooj tej tso hauv no, tej thaum ho muab tej tus ho nyiam nyiam koj ho tau hu rau koj nrog koj tham koj puas kam na? Koj tsis muaj maiv, yog puas muaj Facebook tej na? Nrag koj. Tsis yog li. Ces zoo siab ntau. Ib pab hluas nkauj ntxim hlub xwb na. Nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe hu cas? Paj no los? Koj puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm, kawm lab pes tsawg na? Lab xya, ub, tsis hluas hluas heev li yom. Koj kawm qhov twg na? Nram nej xav los? Nej lub xav no yog xav dab tsi? Tsis laus. Yog li tseem mos mos yog koj tsis tau paub tham hluas nraug kab yom? Ntxim hlub yog koj ntshe maj mam tso yom. Hauv nej lub zos no hu zos tsi no? Tsua Ntxhw. Tsis yog nag hmo mloog yuam kev tias yog Tua Ntxhw lawm. Tus muam ntxim hlub heev na. Kawm lab xya, lab xya mas ntshe nyuam qhuav 14 xyoo xwb los? 14 los yog 12 na? Ub, 12 xyoo xwb na. 12 xyoos xwb, tab sis mas twb loj loj. Tsib tau no koj xeem Hmoob dab tsi no? Hmoob Vwj yom? Hmoob Vwj kiag xwb. Nej tib pab hluas nkauj ntxim hlub xwb. Peb ho mus nug txog tus hluas nraug seb nws ho nyob qhov twg tuaj thiab, hnub no nws puas lom zem thiab. Nyob zoo npawg. Koj lub npe hu cas? Leej. Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Tees. Hmoob Rub. Hmoob Rub ne. Koj nyob hauv zos no los koj nyob qhov twg tuaj si ntawm no xwb? Nplog teb los? Koj nyob sab Nplog tuaj tiag yom? Yog li puas tau nrhiav tau tus nyiam nyiam ntxim ntxim siab os? Yuav tau los? Twb yuav tau. Saib twb muaj peb tus muam zaub nkauj ntxim hlub pem no thiab, yog muaj siab rau los. Nyob zoo tus muam. Thov txim, koj lub npe hu cas? Xis. Koj xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Vwj thiab. Ub, tib pab Hmoob Vwj kiag xwb. Kuv los, kuv xeem Hmoob Yaj. Ntxim hlub yog nej puas tau muaj hluas nraug? Xyoo no muaj tsawg xyoo lawm? Koj tau muaj hluas nraug? Tseem nrhiav. Yog li puas kam nrhiav ib tug koj na? Yog li koj puas kam qhia koj tus xov tooj rau na? Hais yom. 0326. Yuam kev a. 039. Li cas thiab? 039013925. Yog lawv ho mus nug txog tus npawg no no. Nyob zoo npawg. Npawg nyob zoo. Thov txim ntau, koj lub npe hu cas? Xya los? Xya, koj xeem Hmoob dab tsi? Puas tau muaj poj niam lawm tus hlub? Nrhiav puas tau li? Nrhiav puas tau tau? Hnub no twb pom cov muam zaub nkauj ntxim hlub ntawm no, yog ntshe tsis muaj siab xwb. Ces thaum koj nrhiav tau tus koj nyiam nyiam na. Tus muam no, nyob zoo. Koj lub npe hu cas ne? Nkauj See. Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj yom. Koj xeem Hmoob Xyooj thiab Hmoob Vwj thiab. Es koj nyob hauv zos no los? Li tias, zoo siab na. Hnub no tuaj ua si no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Kuj pom lawv tej tub hluas thiab lawv tej kwv tij kwv npawg los cov niam kwv tij neej tsa lawv nyob kaj siab lug thiab lawv kuj lom zem thiab. Ho kuv los twb lom zem zoo siab thiab. Tuaj no puas tau muaj tus hlub? Tsis tau es, laus lawm tsis tau muaj. Dag xwb koj. Koj puas kam hais ib zaj kwv txhiaj rau peb sawv daws mloog ne? Tau mas, tiam sis kuv twb tsis paub hais, hais tsis zoo ne. Lam hais mas. Li ntawd ces lam mloog na. Nim ya ntuj teb yuav mi Hmoob los lees tub, cas yuav los zos koj nag tshauv nag ntxias ntxaus es, yuav ntxaus li zawv rau daim niag nploos nplej os mi Hmoob los lees tub, cas kuv muaj nkaus xwb nim xav nrog koj hais zoo luaj twg los nim ntshai tsum tswv cas Hmoob los lees tub li koj, koj twb muaj tag kis xav yeej xuas phoom hais ywg ib txhis tuaj tes nas Hmoob Ho koj nag tshauv nag ntiag ntaus es yuav ntaus li zawv rau daim niag nploos. Has mas li Hmoob hluas leej tub, kuv muaj nkaus xwb nim xav nrog koj hais zoo luag twg los nim ntshai tsum tswv cas Hmoob hluas leej tub li koj. Ho koj twb muaj tag kis xav yeej xuas phooj ywg sawv nraim ib sab li Hmoob hluas leej tub. Zoo kawg nkaus li os.